Perusahaan Daerah Pengelolaan Banyu Limbah Banjarmasin mulai ramai dikunjungi oleh berbagai kalangan. Lantaran kantor nang berada di Jalan Pasar Pagi Banjarmasin Tengah ini suasana lingkungannya sangat menarik, indah wan nyaman. Setiap tamu nang datang bisa langsung melihat cara pengolahan banyu limbah wan banyu nang dihasilkan setelah dilakukan proses pengelolaan. Perusahaan Daerah Pengelolaan Banyu Limbah Banjarmasin mulai ramai dikunjungi oleh berbagai kalangan. Lantaran kantor nang berada di Jalan Pasar Pagi, Banjarmasin Tengah ini, suasana lingkungannya sangat menarik, indah wan nyaman. Setiap tamu nang datang bisa langsung melihat cara pengelolaan banyu limbah wan banyu nang dihasilkan setelah dilakukan proses pengolahan. Selain itu, tersedia pula beberapa buah wadah bersantai sambil menikmati kolam iwak nang banyunya berasal dari hasil proses pengolahan banyu limbah atau bisa pula sambil berfoto maupun berselfie. Itulah nang dilakukan Dewan Guru wan peserta didik jua kuitan siswa dari SDN Kuin Utara 4 Banjarmasin Utara wayah berkunjung ke Perusahaan Daerah Pengelolaan Banyu Limbah Banjarmasin baisukan Kamis 2 September 2021. Kepala SDN Kuin Utara 4 Banjarmasin Utara, Asia M.Pd., mengucapkan terima kasihnya karena sudah diperkenankan untuk datang ke Perusahaan Daerah Pengelolaan Banyu Limbah Banjarmasin sehingga bisa melihat langsung proses pengolahannya. Melalui kunjungan ini, Asia berharap sabarataan peserta didiknya bisa menyayangi wan menjaga lingkungannya supaya tetap barasih. Penerimaan sungguh amat luar biasa bagi kami. Kami kunjungan hari ini ke PDPA ingin belajar secara langsung bagaimana pengelolaan air limbah dan tentunya kegiatan-kegiatan lain juga ditangani oleh. Mudah-mudahan kami sebagai kepala sekolah, guru-guru dan guru dan staf, orang tua, tentunya juga anak-anak yang sangat penting sekali ini tahu lebih panjang lebar tentang bagaimana pengelolaan air limbah sehingga mereka bisa menyayangi, ya, menyayangi air yang ada di Kota Banjarmasin sehingga mereka tidak membuat tercemar air-air yang ada di kota kita, Kota Banjarmasin, sungai-sungai. Jadi mereka yang sangat Sementara itu, Direktur PDPA Banjarmasin Rahmatullah SE menyambut gembira kunjungan ini wan berharap bisa diikuti oleh peserta didik dari sekolah lainnya. Menurut Rahmatullah, menjaga lingkungan sangatlah bagus diawali sejak dini agar ke depannya mereka bisa memelihara kawasan di sekitarnya dengan baik karena lingkungan nang barasih tentunya indah wan nyaman dipandang serta sehat. Rahmatullah menyatakan membuka pintu selebar-lebarnya bagi siapa pun nang ingin datang berkunjung ke Perusahaan Daerah Pengelolaan Banyu Limbah Banjarmasin ini. Salam sehat, ya, mudah-mudahan kita sehat semua. Pertama, mari kita bersama-sama mengucapkan syukur alhamdulillah ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam kesempatan ini jua dilakukan MoU antara PDPA Banjarmasin wan SDN Kuin Utara 4 Banjarmasin Utara untuk menambah nilai sekolah Adiwiyata.